Nyob zoo cov phooj ywg, mej mas mus Valentine mas hnav khaub dluag ua zoo nkauj tag tag lauj. Nws no mas xab maim tam sim no Valentine mas ua zoo nkauj tag tag lauj, mej mas txhob ua tshaaj lawm los. Yog thaum ub kuv tseem hluas hluas, kuv tseem hluas hluas mas ntshe kuv tseem yuav siv zug npaum li mej hab. Yog zoo sab na cov phooj ywg na, mej Valentine zoo sab kawg nkaus na. Qhov tseem ceeb yog yus hlub yus tus nam tsev, yog ua yog yus hlub yus tus nam tsev, qhov yog qhov tseem ceeb tshaj plaws li. Koj txawm ua dlaab tsi los yog ua phwj rau yus tus nam tsev xwb yom. Qhov no yog qhov zoo tshaj plaws. Kuv li kuv tsis muaj dab tsi na, kuv li kuv tsis muaj dlaab tsi rau kuv quas puj li ces kuv muab qhov no xwb mej saib na. Vim rau qhov xab maim tam sim no yus cov nam tsev mas yog cov nam tsev zoo li no xwb, ok. Muab lub no, lub no ces represent has tas yog yus lub plawv, ok, yus plawv yus muab rau yus quas puj. Hab muab lub no, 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 yog koj muab lub no rau koj quas puj tsis luag ntxhi mas has li cas tuaj has lawm. Yog koj muab tau lub no na, koj muab tau lub no rau na, no ces twb yog kuv cov nyaj Facebook na, mej paub los cov nyaj Facebook na, ces kuv muab tag nrho kuv lub sab, lub plawv, hab kuv muab rau nws tub si, yog kuv muab kuv lub bank rau nws kag na, ok. Yog vim rau qhov ib sij hlub tau 41 xyoo na, good.